ngagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Dakuma kada kayo. Kakabsat ita na aldaw, arambakan tayo ti piyesta, ilagit tayo ti piyesta ni San Juan Vianney, iso ti patron, dagiti Paris Priest, dagiti Cora Paroko. Ikararagan tayo, dagiti papadi, dagiti nang bunya, nang kasal, nang konfirma, dagiti nakaawatan tayo ti sakramento. Pinawdawatan tayo ida. Dawatan tayo ti panangibabaed, dagiti na Santo Apadi ni San Juan Vianney, kasapay kumata makapudno dagiti papadi. Kastama ti panay kararag na kada tayo, tapno maikari tayo, akas anak ti Diyos. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Iti si bababawi na nakin kuna tayo, agkonfesara, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo may kakabsat, tasyak nakabasula, iti panunod sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso magpagpakaasya ken Santa Maria magnanayon na Birhen, kadagiti amin na Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo may kakabsat, tayo kakaasid at kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos. Ket kalpasan di pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayon. Man nakabalin kat manangaasi a Diyos. Inaramid mo ni San Juan Vianney, anay dumduma tiregtana, iti panangaywan na kadagiti kararwa. Ipaay mo kadi, tababayan di pagpatulad ken panangibabaet na, maalukod mi dagiti kakabsat mi nga agayat ken Kristo, ket pada-pada kanto ang makaragpat ti agnanayon a gloria, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Isa makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti ingganan. May basa na daw libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kaniya, kinunana. Tao, isaad ka magbantay ti pagilyan dagiti Israelita. Ipakaamok kadakwada dagiti amin nga ibalaag ko ken ka. No ipakaamok amatay ti maysa ang managdakdakes a tao, ket di mo balaagan wenno pagsabingen agarami ti dakes tapno agbyag. Matay tuwas ti babasol, ket sungbatan to kanya ipapatay na. Ngayon no balaagang ti managdakdakes ket saan na nga isardeng ti aramid na,
Wenno paglikodan ti kinadakes na, matay ito si babasol, ngayon may spalto biyag mo. No agarami ti tidakes ti pudno unay analinteg a tao, ket ikabil po'y tinapeggad na kasasaan, matay no di mo balaagon. Matay gapo kadagiti basol na, ket jaktong lagipen dagiti naimbag nga aramid na. Sumbatang to kanyak ti papatay na. No balaagang tinaimbag a tao, tapno saan nga basol, ket ipangag na ka, ket saan nga basol. Agbiag to, ket may spalto met tibiyag mo. Ti sao ti ako. Inkay iti intero alubong, ket ikasabayo tinaimbag kadamang. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin na nasyon. Idaydayaw yu, da kayo amin na tattao. Inkay tintero alubong, ket kasabayo tinaimbag kadamang. Tanabilek ti balbaliw ngayat na kadatayo. Ket agnanayon ti pinapudno ti Apo. Inkay tintero alubong, ket kasabayo tinaimbag kadamang. Tumakden kayo. Pulen ko'y kibagayan ti Apo, pas maibagay. Ket aming tumaitek tuken ka, ti Apo adda kuma kadatayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Sinursor ni Jesus dagiti amin nga ili-ili ken barbaryo. Nagisuro iti unay dagiti sinagoga da, in kasabana tinaimbag adamag ti pagarian ken pinaimbag na dagiti tattao. Kadagiti amin nakita ti sakit ken sagabaen. Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida ang mabutbuteng ang nakakaasi. Kasdala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Ado ti anyen ng basit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agdawat kayo nga ro ti akin po ti maani tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 10 ket 2 nga adalan na. Inigkan na ida ti pannakabalin amang paksiat kadagiti dakes nga espiritu. Ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin nakita ti sakit ken an-anayen. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Naimbaga malun tayo ako. Yes, kadagiti tayo papagit at Thursday. Niga minsan mo biyane iso ti patron dagiti Paris priest na isuna the cure of ours kunana ta ije nagyanan na di ours nagbalbaliw gapo ti kinasanto na pingag nga mangunpisar ti panagkarkaranag na nagbalbaliw gapo ta aldaw dagiti papadi nalaki na sayaat na amerisan tayo magduma ilangan-langan na si asino tayo kendagiti papadi niya. Gabuta aldaw ti papadi ang dagiti mensahe na nauawat, maawat ko. At dapay nagipos tinagpintas, padi maglaan, diya ka muna niya ti hangyeso na original in repos na ngam nagpintas dati imbaga ng Tagalog o na dito. Basahat ka na tayo. Parisya, kung natin title na niya. Maraming sinasabi tungkol sa kanya ang mga tao, ngunit tinatanong ba siya kung ano ang totoo? Tagapakinig siya sa mga tao, sa mga problema ng iba, ngunit may nagtatanong ba kung siya ay may problema? Tagapagdala siya ng kapatawaran,
Ngunit, pinapatawad ba siya kung siya ay nagkukulang? Yan. Tagapagaling siya ng mga may sakit na kaluluwa. Ngunit may nakakaalala ba kapag may sakit siya? Tagapag-ugnay siya sa tao, ng tao sa Diyos. Ngunit bakit pinagdudulahan ang kanyang mga kilos? Tagapag-ingat ng sikreto ng iba. Bakit siya chinichismis? Ano natin para itong nato yan. Tagapangaral siya ng aral ng Panginoon. Pinupuri ba siya sa magandang sermon? Pero talaga mga mali sermon na sa mga ron. Marami pang sinasabi tungkol sa kanya. Nakakainis, nakakahiya, ngunit pinipilitin niyang umunawa at ibibigay pa rin ang buhay niya para sa madla. Kahit maghapoy pagod, siya nag-iisa, patuloy pa rin siya maglilingkod dahil pari siya. Huwag nakapsat haan mag-justify kapot papadi kami nga rod. Iso nga rod nga dapat day binuoda nga day love your priest movement nga day anya day ti panangisakit nang uruna ti panangikararag kadagiti papati taapay idi nya day 2018 mga ti papadi ditoy Pilipinas. Kay rate na edit sa rate na, diya ka muna 20,000, 16,000. Kada ti 16,000, serbian na pinasurok nga 100 million na Pilipino. Kati rate na no kitaon agpurpurang ti padi. No kitaon tayo agpurpurang ti agserbi nga padi. Kada nagado ti agsakit, nagado ti pumusay, nagado dagiti ma-disturb, dagiti problema, nagado ti marigrigatan, ano tayo struggle na papali tayo. Handa lang ipakita, wala na kami problema kay kami mo mabaling na ipakita ka na kayo amin. Kaapay at biyagmi na kami maawatan. Tiso ti ibagbaga na dito yung kakabsat. Dapat na piyestada tatta, ikararagan nyo dito papali. Ano dito ang galil parokya na papana, ti ibagbagak kadakwada, ayatin nyo, isakit nyo, aywanan nyo, ti padiyo. Taapay, ako nagrigat kaya pabasa ti padi, norimuan na yung may sana padi, manunga kararuwa ti makukaw. Pwede may sana padi, manunga ubing ti bunyagan na, manunga nga tao ti isalakan na, konfesaran na, manunga ta misa ti aramidin na. Kano kitaan tayo agpurpurang isugarod nga igunang-gunang ti simbaan ti panangikagkararag nanguruna lang ulit ti panangikagkararag kadagiti papadi. Panang suporta ti padi hamot ang naging suportaran nga numadi di aramidin na ako masapol ang naibaga nga nasayaan masapol ang matulungan ta di nga ti kasapulan. Katataga po ta piyestada da kayo mat nga laygo ndata ko mapiyestana. Malagim mo kayo, sino tayo nang bunyag kanya? Sino tinang papers komunyon kanya? Siya ako malagim ko tinang papers komunyon kanya. Sino tinang kasal ka na kayo nag-asawa, na kayo nagkalaysa? Sino nang bendisyon ka pa kayo? Sino ti pagkamangam nga paadi na ada problema? Ikararagan nyo di papadi. Kanang muna rin ibanghelyo tayo, nagpinta sa inyo ti kunana. Nya? Ado ti anyan ng basiti agani. Ada lagi ti nadu mga parokya kas ladala mangkarit tinya nagan na di patida. Ngayon na siya ati di atahan na kas di obispo tayo, da obispo tayo idi nga mapanda ang takamali di patida ang sulakit kita unda pandada ulit. So ti kunan ni di obispo idi nga may sana nagbiyan niya tayo kunan nato. Kanin hangkay niya ikam ti patiyo. At birbiro kayo ti perfecto nga padi awan dito rin. Kauray obispo, dapat kapsutan na ako na. Gusto nga. Sumarod na, di da kami, makipagdalyas at kamlaon ka na kayo.
Agpamada tayo nga agis-struggle nga sumurot kin Kristo. Kadwada kaplaan, haan ko na nga kami timangisalakan na tayo man napati siya kayo. No nagkamali kami, handa kayo haan. Tultulungan na kayo, sunod ministry ni, kaagdalyasap tayo amin na mapan. Tultulungan, agkukuyog tayo, nga agdalyasap na mapan. Nga itipan na kaisalakan. Iso nito ko na tayo, ano ti anyan, kunana ni Apo Jesus, basit ti Adani, basit ti Adani. Ibagbaga na ngaurit ang serbi, nariga. At dali pagsasaumi na talaga, dakam lang ang papadi ti makaawat ti biyag ti panggalmay sa ta. Hanyo pulos maawatan mo anya rin ti biyag. Kanya ti obligasyon nyo kagabsat mangikar-kararan. Di ti obligasyon nyo, tunggal mo ang Santo Rosario, ikararagan nyo rin ti papadi yun. Nagbasit, naawan ti padi, isuri ko na doon na ruder. Uray niya ti kung kuna tayo, kauray kas anong karigat na dahil pibiyag ni, awang mo makatrabaho nga sa bali, dahil aramitan ni. Iso nga ikararangan nyo, obligasyon nyo di mga ikarararan. Nanguna lagi tayo sa struggle, lagi tayo marigregatan, lagi tayo mag-challenge, di bokasyon na, lagi tayo papadi nga, kaslahan na mga kita tipakid na ikipagyanan da, anda marit na ti kinatao dan, to the point na rin na mapupaw kinatao na dahil padi. Takas timot, rin ni Apo Jesus, hindi na-reject. Talo, agserbi ka namin, para kini Apo Diyos na gato ma-reject ka. Nulit, ipapatim ti agserbi ka niya, na nasumurot ka din ko na, ado ti haan nga makaawat, kaadumot ti madarapos mo, adumot ti masaktam, adumot ti haan nga adumot ti haan nga mangawat, hindi pagnosuro. Nung masapon niya isong aramidan, nagiti papadi, ka isong garong tinisyon, isong garong titrabaho nga naigad ka na ito yung napapadi, kadakagi nga papadi. Ala, numan pa'y basik, numan pa'y nakapsot, awang mati perfecto. Nakapsot kang amin, awan ka, di mo no. May masala na tatipadi nga nasingsingpad nga nakita kiti nga detay, nakasingsingpad nga ng bimusay mutan. Nya? Numaan lang nga di tayo makapuji personal ang struggle, di padi. Kada kayo nga laygo, da kayo, iti simbaan nga ron ka ni Kristo ti ulo, da kayo ti bagina. Iso nga no, haan mo nga sinuportaran ti simbaan, kas na no sika ti mandadakol ti simbaan, no haan mo nga tulungan, haka suportan ti Kristo. Ore mo nang nga dapamatin, no haan mo nga tulungan awang maglakan. No anya na rin dahil ti ako, dahil baga na nabasit ti Adani. Haamil lang obligasyon, dala kumada kayo, isugarod nga ni gimong kayo, da kayo ti kapulungan, kitaan nyo apaya, ada pastoral leader, ada sisa leader, ada mga rawidwid, ada agibasa, ada agpakumunyon, apaya, da ginurot ti pakakitaan na, dahil pinaitid ka na kami nga misyon, pagbibingayan kayo, kadamot maitulong. Haan nga mabalin nga ako padilaktan, so na makaamu amin ng superman nga ron, haan nga mabalin na kasi so garo nga agdidin ng day, agdidin nulong, no anya ti may tulong, di pa nakaipas din ti pamati, dahil di aramigan. Talaga na saya at matatawarin iti gimong yun, kuray no, ano na natakol ka, ano sa balit ito nga, kakabsa ti pamati, nga makita di pa nang ikarkarigatan yung, dagay ti pakain-ay mo ti pati. Nung makita di parugya nga, ang mura tayo at dadanggang, at sitinulong, ura, napagkapsutan ditong galmay sa kaaksisin na rana, hindi mo natin makakalagnan din makaiayon si Pati. Ngam na nawara-wara lang ang rudan, nating ganang iramraman nyo pa itapadi nga bubatan. May kailang bububat tayo. Mga lakay ki super power yun, nandiyan ti kaya yun, naburuganat ka natin matintan ka na. Anya na kita super power na kaya yun, haamay. Awang mo ti mama ay nanulit ay, akala ko maadara ka nila dumaganin na rin tayo. Handa tumulong, mangwar-wara. Handa makaalukoy ti pamati. Handa nga kami, sorry, dispensarin nyo muna at dumatan ako pati ka, haan nga makita din ako na pamati, haan nga makatulong nga maninato, kada ka mga papati, dispensarin nyo, nung da kayo nakatulungan mi, da kayo at ipakakitaan dali di kakapsa. Dagiti akong kuna nga handa na umasidod, apaya, gapo na rin kadwada, hindi kapamatyan na gagumang, muna pa dito, handa ba kakitaan, tinasaya at nga surusuro in kabibiyan.
nga na espiritual alat agi inawat ang kitinarabay tayo. Kamaudyanan na dahil na santuan anisa na maidatdaton. Tibagi ni Kristo nilaon ako pati. Dahil ta uray man nagbasol ni ako pati uray na kapsot nilaon ako pati ni makainidaton tibagi ni Kristo nga awagan tayo. Kanya tirumbang nga ramidin tayo, degdegan tayo ti pamati. Uray masugsubok dahil ka na parokya, dahil ka na padi tayo, degdegan tayo ti pamati, dahil ti akon tayo, mangingisakit mo nagkararag. Kano maaramid dahil to'y, alam ko barbaring, ang magdadang dahil tayo aming nga mapadi ti pagarilan. Kano nawara tayo nga rudel, awang mo ornuser, awang mo ti pamati na katanda na mapupawar. Alay kararagan nyo, amin-amin na nagseservi ka tayo ng papadi. Lagi tayo na nangitad ka tayo ti sakara ay na nangigaulog ti sakramento ka tayo, nangiyawat ti sakramento ka tayo. Dali tayo nakatukayan ti pamati yo. Ikararagan nyo lang tamo dali tayo nakaupahiyan ti pamati. Nangapapadi at galataman ng tayo mga iliba, kanakapsot larong mo ti padi. Iso matata, aldaw na. Kinitong Domingo pa ang iso kay aldaw na ikararagan nyo niya at kaysa kayo. No siya nga padiyo, no makita ni panatay kaysa, di ayan-ayat nyo, di panagsasinarana nyo, nanguro na numarit na nga umununad di pamati, dahil jayan di pakaitiwanan. No makita nga agda panagdadanggay, panangalangon ti kapsat nga mailumlong, batakan tayo nga ingako, di jayan di pakaitiwan niya po pati niya. Alang kararagtay nga ro, ilaton tayo kadagiti papadi, ito yung nga nasantuan amisa, kasi tambad nga dagiti intensyones tayo, dagiti pampamilya, usapay kung mata makapudno tayo, iti pagayos ang tiyak, panagdapo. Sakap magatayo, kaya adaton tayo, makaayo po mga iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. May paaya pakinaydayawan, dan pakiglorya ang tinatanan, kantas tayo may kapagimbagan tayo, kaya kadagupan, tinasantuan na iglesia na. Man nakabalin a Diyos, tinasantuan na Eukaristya, tanda di pan nakabalin mo, irok na imiday kaya sakripisyo, di pan nagdaydayaw mi kadagiti sa santos mo. Ipaay mo ka di. Tamapataod kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo anda ko mga kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pod noon ay may kari gatrumbangan nung ni pakaisalakan ni ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin dadagdanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Taaranidam at iglesyam ibunga na adi agresa ti baro a pakakitaan ti kinasingpet. Babaan ti nakakaskas dao a panagbiag dagiti sa santos mo.
Ket ipaay mo tinalawat a panitnet ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaen din isang sangayan na pagpatulad da, maawis kami na agbyag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga, ti panakaisalakan. Ket babaen ti makaay-ayo ken ka panangibabait da, ipaay mo tabang nalaknib mo kada kami. Isot gapo na makitangday kami, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, agat ko nami adi agsarday. Kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto dawaten mingarot ti paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alarin nyo, kat mangantay amin iti daytoy, kadaytoy tibagit, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Tas tamat akalpasan day ti panangrabi, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy di kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon atulad. Iso ama iboyak to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti krus mo kaling sa panahuma. Iti harot pa nang ilagid mi ti papatay kan panabungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayng paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo kada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na kiti sa ngalubungan kat parayrayam dayat na ana Diyosan. Laglagi pang ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, nagiti amin nga Obispo ken Papadi. Laglagi pang bay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panabungar dantoy isidong nakaasin. Kararagan tayo, dagiti amamong, dagiti inang bunyag, nang kasar ka na tayo nga imunan nga pimusay na papari. Awatan kat ida ikisidong taranyag mo, apakakitaan dagan ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, tay paay mumat takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin ijag nanayon abiyag, kat makiranod kam to, kanenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ket dagiti amin asa santo. Isuda, ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y dagat. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iditimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy bigyan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, nagdat sa diari, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagayam, matong pala kumatinagan mo, ito'y nag-aakas sa dilangit. Itkel kada panggal daw ito'y ikanen mi, ipatinayin nalalaw, pakawanin mo ti basol mi, akas magpamakawan mi, ti basol, lagi nakabasol para kami. Di na kami nagkaibayan na umanlog at isulisol. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaeng ti panulong takaasin kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribo maikanawa kami. Kabayatan di panamururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Kristo anan isalakan kada kami. Kukuha ituray di panakabalinggan tayo, yaganay na O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya aggapukan niya titad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol biti mingmingam nulikat ti pamati ti iglesyam katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan di inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumakadda kada kayo. Iti napakumbaba, tinakman ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa. Kapya, at ko'y ni Apo Jesus, ti Cordero di Diyos, sa mangikat ka ng tibas basol ti lubo, nagasat tayo anayaban, iti da ito ay apadayan. Apo, Diyos ay karino ay katanya, iti magsalaran sa umo, penwa.
kumarawat tayo. Manakabalin ang Diyos, aramidem kadi, ada kami anak karapunan, itinasantuan apadayan. Tulatin mi akan kanayon ni San Juan Vianney. Ket agday tayo kung kumakin ka adi agresat. Ket tulungan mi dagiti amin at tao, babaan tinapaypayso apanagayat. Gapukin apo mi Yesu Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpo yung Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti ingana. Amen. Ti apo at ako mga kada kayo. Amen. Bendisyonan na kayo di man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasin din na Santo na misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti apo. Ayan. Di ba sa rapili tayo,